Fretilin kritika avaliasaun husi Ministru Administrasaun Estatál nian ba kondisaun mínima iha munisípiu Baucau. Koordenadór Partidu Fretilin Munisípiu Baucau, Abraão dos Santos Oliveira, kritika avaliasaun husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, tanba konsidera avaliasaun ba kondisaun mínima la refleta realidade munisípiu Baucau nian. Abraão dos Santos Oliveira hateten, relatóriu avaliasaun kondisaun mínima ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál rekomenda oioin, maibé realidade la iha munisípiu ida mak preparadu no di'ak liu munisípiu Baucau. Fó prioridade ba Baucau, para atu bele sai munisípiu. Se Manatuto mak uluk fali ne'e, ami-nia fuan moras kedas, Primeiru-Ministru. Tanba ida-ne'e realidade mak ami atu ko'alia ba ita-boot. Tanba ita-boot nia avaliasaun ne'e, halo ha'u preokupa uitoan. Preokupa tanba saida? Ita-boot nia aprezentasaun, kompara ho Prezidente PAM nian, ne'e relatóriu. Relatóriu ba ita-boot nia atividade, mak aprezenta ne'e dehan katak ida-ne'e. Maibé ita-boot la haree didi'ak. Saida loos ita-boot sai munisípiu ne'e? Ita-boot esplika to'o mai ha'u, se Baucau ne'e sai munisípiu, hodi saida mak sustenta Baucau ne'e? Ita-boot haree de'it foin relatóriu PAM nian. Gasta milhões de dólar, mais rendimentu ka 42 mil de'it. Ida-ne'e, ne'e saida? Ne'e dehan katak hasai barak, maibé tama uitoan de'it. Ida-ne'e realidade ida iha. Tanba ne'e ha'u husu ba ita-boot, liuliu ministru ne'e, ministru estatál, labele mai halo de'it relatóriu ne'ebé ita bele ko'alia buat ki'ikoan. PNDS ne'e ko'alia buat ki'ikoan, ne'e la ko'alia buat boot ida. Ne'e la foti. Ita-boot fó 30 mil ba suku sira, la dezenvolve, la iha garantia ida. Tanba ne'e ha'u husu. I ne'e ha'u husu ba, agradese ba Ministru Planeamentu Investimentu, tanba bele inisia ona buat ida. Planu uzu de solo ba Baucau nian. Tanba esperiénsia ba ami mak ne'e. Se ita la ko'alia, ita ko'alia kona investimentu, ita ko'alia kona dezenvolvimentu, rai la iha, ita problema. Tanba ne'e mak ami husu ba Señór Primeiru-Ministru, iha momentu ida-ne'e, Señór Ministru Estatál, favór liuliu ba ita-boot, labele mai fó buat ki'ikoan ainda mak dehan ita-boot obriga ami. Ne'e ita-boot mak hakoi ami. Se bele halo buat boot, se bele Ministru Planeamentu Investimentu, komesa ona inisia. Investimentu estratéjiku saida mak to'o iha Baucau. Ne'e presiza para sustenta Baucau, para atu bele Baucau ne'e bele sai munisípiu ida ne'ebé la depende ba munisípiu seluk. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál hateten, avaliasaun ba kondisaun mínima ne'e bazeia ba prestasaun servisu munisipál sira. Avaliasaun dekretu-lei mak husu. Dekretu-lei 84/35 dehan katak sei halo avaliasoens ba munisípiu sira. Tanba ne'e maka ita mai halo. I bele membru do governu sira bele halo. Halo ida-ne'e. Halo tuir hotu. La'ós atu deside ona A, B, C ba munisípiu ona, lae. Ministériu Administrasaun Estatál, depois de avaliasaun, aprezenta ba Konsellu Ministru por uma rezolusaun. Aprova rezolusaun, sei bá fali Parlamentu. Sei bá fali Parlamentu, sé mak atu dekreta ba eleisaun ne'e? Prezidente da Repúblika. Tanba ita-nia Konstituisaun da Repúblika, Supremu Tribunál de Justisa maka fiskaliza aktus ba nomeasaun sira-ne'e. Ne'ebé ne'e ita tenke komprende uitoan buat ne'e, la'ós ami maka hakarak atu hadau ida-ne'e. Mas diretór servisu sira, ha'u iha obrigasaun atu tuir ita-boot sira ba implementasaun. Ohin Primeiru-Ministru dehan mós loos. Ha'u akompaña imi besik liu duké imi hanoin ha'u hela iha Dili. Ha'u hatene imi didi'ak. Avaliasaun kondisaun mínima hatudu, munisípiu Baucau hetan muito bom, ho valór porsentu 84,56, kompara ho munisípiu sira seluk ne'ebé mós tama ho kategoria muito bom. Rezultadu avaliasaun ne'ebé halo mak kona-ba planeamentu, finansas, aprovizionamentu no rekursu umanu, ne'ebé governu sentrál nafatin iha rekomendasaun bazeia ba rezultadu ne'ebé iha, oinsá atu hadi'a di'ak liután. Rekomendasaun bazeia ba rezultadu avaliasaun kondisaun mínima ba munisípiu Baucau mak tenke kria sistema kontrolu finanseiru hodi fasilita relatóriu finanseira, relatóriu ba ezekusaun tenke kumpre prosedimentu legál ne'ebé vigor, tenke iha mapamentu, planu orsamentu no kabimentu orsamentu, tenke iha uluk planu aprovizionamentu ne'ebé hetan aprovasaun husi ministru iha inísiu tinan fiskál nian. Kona-ba monografia no demografia, Baucau obrigatóriu atualiza dadus no informasaun iha nivel postu administrativu no suku kada fulan. Ekipa kobertura, GMN.